I le suafa manumalo o Iesu Keriso le Tupu, ou te muai faatalofa ma faatulou atu ai i le paia maualuga o le atunuu pele Samoa, i le alafai mai ma le maleifua mai i tofaga malu i lenei taeao fou, i lenei aso e faaopoopo i aso o lo outou soifua ma lo tatou ola, i le alofa o le Atua. Malo le lagi e mama, malo le soifua. Ae omaia se i o tatou tapuai i lo tatou Atua. I le lelei ona vivii atu i le Alii, ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e lo matou fesoasoani silisili ese, o le tapuaiga ma le ifoga a lau fanau faatuatua ua faia i le taeao nei. Se i sula ma viia lou alofa ma au faamanuiaga e ala eseese mai mo lo matou ola manuia. Ae paga lea, e lagona lo matou le auga ma le faatauvaa ma le le agavaa, le vaivai ma le le tusa ai ma lou mamalu. Le ala lea ua matou soso atu ai i le agaga o le loto maualalo. Agaga Paia e, afio maia, afio maia e te aiaina o matou loto, ma papatisoina i matou e lou mana, e mafai ai ona matou ofoina atu lenei sauniga i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava. Ia amata lenei sauniga i lou manuia, ma ia faaiuina i le faasilisiliina o lou lava viiga. I le suafa o Iesu lo matou Alii Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le a tatou vivii i le Atua i le viiga e 305. 305 le pese, tatou pepese ai i lo tatou Atua. It's o le faitauina o le Tusi Paia, tusi mai le Feagaiga Fou, Korinito muamua, o lona mataupu e 3, ou te faitauina mai le mataupu mai le fuaiupu e 5 faagata mai le fuaiupu e 10. Korinito muamua mataupu e 3, fuaiupu e 5 e faagata mai le 10, o au ou te faitauina. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. O ai foi Paulo? O ai ea Apolo? O i maua ua na o ni auauna, o e ua ala ai ona outou faatuatua, e pei ona tofusia i maua ma le galuega na tuuina mai e le Alii. Na ou totoina, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua ua faatupuina. O lenei, e le o le toto, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua o le na te faatupuina. A o le toto foi ma le faasusu, e tasi lava i laua, ae taitasi ma lona lava taui e maua, e tusa ma lana lava galuega. Aua o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua. O outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua, e tusa ma le alofa o le Atua na foaina mai ai ia te au, pei o se autu o tufuga e poto, na ou tuu le faavae, o le tasi foi o lo o atiae, a ia taitoatasi ma faaeteete pe faapefea ona atiae. Faamanuia mai le tatou Atua i le faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Maua le tatou Matua mai le tusi sa faitauina, Korinito muamua, o lona mataupu e 3, a ua ou filifilia le fuaiupu e 6 e fai ma tatou matua. Faafofoga i ai o le a ou faitauina. Na ou totoina, na faasusu e Apolo, ae peitai, o le Atua ua faatupuina. Ua ou faatauaina le auau o le vaiaso. O le manatu autu o le vaiaso e faitauina e faapea: Savaliga ia tasi. Savaliga ia tasi. Walking as one. Tusa ai ma faamaumauga, na tusia e Paulo lana tusi lenei i le Ekalesia i Korinito, a o i ai i Efeso i lana malaga faamisionare lona tolu. E faapea, ua agiagia le tala, ua vesia le lotoifale o le Ekalesia, ua le maua se galulue faatasi, ua femisaai, ua fefulituaai. O le lape ua aafia ai, fai mai ua tofu lava le taitai ma lana ia aulagolago. Ua faapea mai isi, o au o lo sa Paulo, a o isi, o au o lo sa Apolo, a o isi foi, o au o lo sa Keriso. Atoa foi ma isi toatuga mataga ua aliae i totonu o le Ekalesia, ua nunu ai le toau, ua le maua se tasi. O le fesili a Paulo, po ua vaeluaina ea Keriso? Le fatu na ou totoina, Apolo na ia faasusuina, a o le Atua na ia faatuputeleina. Talofa e, ua sipa le lamaga, ua leai se tofa manino faale-talalelei. O le tuualalo a le Aposetolo, le ausoe ia Keriso, ou te aioi atu, ia maopoopo outou i le loto e tasi ma le manatu e tasi. O Keriso lava e sufi ai le agaga o le savaliga ia tasi. Faapea le tala, o se vaaiga matuia lava o le le fealofani o ona tagata lautele. E malosi le femisaai, le feainai, o le fefulituaai, o le faailoga tagata ma le manatu faapito ua sasao naua. E toso lava le pito o le tagata lava ia, ma ua le iloa ai le vafealoaloai ma le nofo lelei. A lea ua taumafai le Aposetolo e toe tau fofo loto o le Ekalesia, ia latou iloa le mafana o le agaga o le mafuta faatasi. I le mataupu e 12 o le tusi lenei a Korinito muamua, o lo o faamanino ai e Paulo le taua o le ola faatasi, faaauouo, uulima ma savavali faatasi. Ua ia faaaogaina le tino o le tagata e faamanino ai le mataupu lenei, o le tino e tasi, a o itutino e lasi. E taua itutino uma mo le lelei o le tino e tasi. E le sili ae le aoga o le isi i le isi, e tutusa uma aoga o itutino uma. E foliga faapena aga o lo o matauina e le Aposetolo i le Ekalesia i Korinito. E i ai nisi o le Ekalesia e vaai maualalo ma tusitusilima i nai tagata vaivai. A o le apoapoai atu a le Aposetolo, e tofu lava le tagata ma meaalofa faaleagaga mai le Atua. O faamanuiaga ua faasafua mai e tiu ai tagata e pei o aposetolo, o perofeta, o aoao ma isi. E o e talai atu le alofa o le Atua e ala ia Iesu Keriso e maua ai le savaliga ia tasi, aua o le alofa e sili lava lea. O lo o faamauina foi i le mataupu e 13, o le alofa lava e numera tasi, o le tali mautinoa lea e foia ai le fefulituaai. O le ute po o le fatu lea, afai e mafai ona tatou olaina, o le fofo lea o feeseeseaiga ma fevaevaeaiga, aua o le alofa e onosai, o le alofa e agamalu, e le amio mataga, e le itaita gofie, ae tumu i le alofa faapalepale. O le alofa e le na o laugutu, ae teumau i le loto. O lona nofoaga lelei lena mo e ua salamo faamaoni. Uso e Kerisiano, o se faamanatu lelei lea o le talalelei mo i tatou uma. Se a ea le aoga tatou te mafuta ai faatasi ma galulue faatasi, ae le ufusia i tatou i le alofa? Ua tatou taulagi foi, o tatou o le au kerisiano, a o le fesili, o tatou savavali ea ma fuifui faatasi? Ioe, le ausoe i le talalelei, o se fagufagu ma se faamanatu, o tatou o avefeau o le alofa faale-Atua. O le alofa e faifaipea, e leai ni ona tuaoi ma ni ona papuipui, e faasafua mai e alofa i so o se tasi i taimi uma. O Iesu Keriso lava o le faataitaiga sili lea o le alofa, na ofoina mai lona soifua e laveaiina ai lana tagata ua pau se i toe faatu, se i toe foafoa le tagata ua le atoa. O le alofa na iu i le satauro, na toe soifua manumalo, ua faaolaina tagata uma i Lona alofa. Fetalai lo tatou Alii, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa, e tuuina atu Lona ola e sui ai ana uo. Le alofa lea ua fusia ai Lana fanau kerisiano i le lalolagi i le fealofani. Ua avea ai foi Samoa Tutoatasi ma Malo e faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma agai pea i luma ona taitai e galulue faatasi i le agaga o le savaliga e tasi. Ua tasi ai le faatuatuaga, tasi le Alii o Keriso, tasi le tapuaiga i le Atua Tutoatasi. Fai mai le upu o le tasi pese, tasi le loto, tasi le fatu, tasi le aiga o le lagi ua ia aumaia. Tatou tootuli ma tatalo i le agaga fesoasoani na te faia i tatou uma ina ia tasi. Auā e tasi lava le Atua e maopoopo ai le tatou savaliga ia tasi. Ona o Iesu. Amene. Ua tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le tatou Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua o Tolutasi paia ai, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O lau afio o le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga. O le Atua e mai le vavau e oo atu i le faavavau. O le Atua o le alofa lava ia. Na e faia le lagi ma le lalolagi i le amataga, ma le tagata na e faia i lou faatusa, ina ia o matou foliga i lau afio i o matou amio ia lelei. Ua malie o ua malo faafetai i lau pule faasoifua. Ua e momoli mai ai lo matou ola i lenei taeao fou, aemaise lenei avanoa paganoa e faatino ai lenei sauniga e tusa ma le faatofalaiga a Taitai o le Ekalesia Aoao i ana polokalama faaleagaga e matou te patipatia ai ma sula lou alofa tunoa. Faafetai i le ola ma le malosi o lo o e foai mai i aso taitasi e faatino ai a matou valaauina eseese. Faafetai i taleni ma agavaa o lo o e faaoloaina ai au auauna mo lau feau talai ia tupu ma ola pea. Faafetai i lou Agaga Paia o lo o tautoaluaina o matou loto e tonu ai o matou ala uma. Faafetai i lau Afioga Paia o lo matou faasinoala sili, tapasaina la matou malaga faaleagaga. Faafetai i lau talalelei ua faatalaleleiina ai matou, ua fusia ai matou i le fusi o le alofa, ua avea ai matou ma tino e tasi, tautua ma auauna i lau galuega paia. A o le faafetai silisili, o le taulaga silisili ia Iesu Keriso, o Lona soifua atoa na ofoina mai, o lea ua matou faaolaina ina ua matou faamagaloina. Tumau atu ea i lau afio lou lava viiga o le faafetai ma le faamanu, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Le Tama Paia e, e lagona le maasiasi e pei o se mea taatia i malae lo matou ola i lau silafaga paia. Matou faasifo ma tautino leai sa matou amio o tonu i ou luma. E anoanoai o matou sesē, o tagata eleelea, o le fotu o le agamasesei. Aua o le molimau a le Tusi, e leai lava se amiotonu i lalo o le la. Faamagalo lo matou le faamaoni, le paie ma le augatā e faatino o matou valaauina i lau galuega. O lo matou fia mamalu ma le fia sili, ua galo ai ona matou sii atu le viiga i lau afio le Tupu Silisili. Faamagalo lo matou ola galulue ma tautua faafoliga. Le Alii e, a i ai ni tiute ma ni tofi ua le atoatoa ona matou faatino, alofa faamagalo lau fanau. E poto le tautai, ae se lava lana atu i ama. O agasala ua matou faia ma le iloa, o agasala foi ua matou faia ma le le iloa. Iesu e le Alii agalelei, alofa faapalepale mai ma talia mai le olega a lau fanau i lenei taeao. Aua ua matou mautinoa, o oe o le Atua e telegese lou toasa, ae tele pea lou alofa. Ua matou aioi ma toele i ou luma, ma sulufai atu i le tafue o lou satauro, ma matou faapea ane, Ava le Tama e, faamagalo le ifoga a lau fanau i lenei taeao. Avea ia le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina i luga o le satauro, e ui magalo ai i matou le fanau agasala. Le faafofoga tatalo e, o matou o le fanau fia ola manuia. Na e fetalai, a i ai ni o matou manaoga, ia matou ole atu i le suafa pele o Iesu Keriso, le Alii talimanao. Aua o lau afio e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Faamanuia ma faauu mai e lou mana le ifoga a lau fanau faatuatua i lenei taeao. Aua o se tapuaiga e faifua pe a aunoa ma le mafuta mai o lou agaga sa. O le malosi lea na te tapueina loto ma agaga, ina ia tupu tele le agaga o le savaliga ia tasi. Tama, faamanuia i Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma atunuu i fafo. Ia mana le latou misiona talai, ina ia lauusiusi ma olaola lou malo i lenei lalolagi. Faamanuia i lau aufaigaluega totofi i tafa e fia o le lalolagi, o lo o latou tauosoina le ipuvai o le ola, faanonomanu mo se manuia o le lalolagi, aemaise o lou atunuu o Samoa ma ana galuega. Faamanuia tupulaga lalovaoa o le lumanai manuia o nuu, malo ma ekalesia. Faamanuia i kolisi faifeau uma o lo o tapena ai fitafita aotauina e folafola lou finagalo. O le tatalo Iesu e le Alii Toetu, faamanuia lou atunuu o Samoa e faavae i le Atua. O ona taitai ia pule ma le tonu, naunau i le alofa, feoai ma le Atua ma le loto faamaualalo. O le agaga lea e fusia ai Samoa, aemaise lau galuega paia i le galulue ma feoeoeai faatasi i le fealofani, ma avea ai le Malo o Samoa Tutoatasi ma Malo e tapuai i le Atua moni e toatasi, e fofo ai le fefulituaai, le fetuiai, le feeseeseai ma le femisaai, a ia fefaamagaloai. Le Tama Paia e, faamalolo mai o matou mai uma i le tino, le mafaufau ma le agaga. O e foi o lo o faanoanoa, ia faamaise lou agaga faamafanafana. Faaoloa mai i matou i auupega o lau galuega, ia tusa le matou tautua ma ala o lou finagalo. Tama e, o nisi o matou tatalo ua mafai ona matou faaleoina, faatasi ma le tatalo o lo o i le loto o le tagata lava ia, ua tuuina atu e fai ai lou finagalo paia, ae aua lava o lo matou faatauanau. Tumau maia ia i matou uma nei ma lau fanau Kerisiano i Samoa ma le lalolagi atoa. Le alofa tunoa o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, i le ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.